Сірернең хада пазох Сибдей Том, мындағ тема. Кемге 50 час паза азыра, 50 час азыра, я. Ну, мағаа кӧрімге алза, 55 час. Ну, и уже чииттерге ол илееде пілдірер. О, 55 час, хайда кӧп, уже киріп парған. А 55 часха читкен кізілерге ястыра, ам даа хайдағ-да планнар пӧгіннер, я. Пар пу чуртаста. О, итпеен нимелерді ам даа ит кӧрерге. Хайдағ-да мындағ сағызахтар пар, я, пӧгіннер. Ам даа минің мындағ айланзым. Кем піди сағынча, мағаа 50 час уже интернеттең айғазарға орай, сайттар идерге орай, анзы-мынзы, андаң айлы. Сидік программирование иртерге кирек, ёштың ана чаа полбады ол киректі. Амды чоохтап пирем. Сидік пе идерге сайттарны. Кемге 50 час алай азыра. 60 час ползын, 65 час ползын. Анда где-то пасхазы тың чоғыл тіп сағынчам. Сағыс ла иптіг иді піди. Тоғынчазы, я, чылғы пар полза, постың сайтын ит поларға чарир. Ол нимені толдыразынаң оңар чарир пір чыл аразына. Пір чыл. Ортымахти пір чыл. Кем-де 3 айға ӱгреніп алар, кем-де чарым чылға, но пір чыл мин чоохтапчам мындағ. Самый арғас кізілер кӧп тоғынарға хынминчалар, че кӧмес че полза, ну, ниме-де, хыйманчалар, я. Пір чыл аразына хайди, кӱннің сай пірер частаң тоғынзар, 1 час компьютернің сайт кирегіне ӱнетін ол тусты чарыдып, пірер частаң тоғынзар кӱннің сай. Пір чыл аразына сірер сайттың парча нимелерінеңер, ӱн нимелерінеңер пілерзер. Пілерзер, хайди тузаланарға пастағызын. Пілерзер, нимедір ол блог, сайт. Пілерзер, нимедір ол WordPress. Сірердең оңдай полар ӱгреніп аларға, хайди сайт орныхтырға хостингтерге. Мындағ хорғыстығ сӧстер, ярсы кемге хостинг, ёш, тоны хайдаң андағ нимезі полҷаң. А ол олаңай тілінең чоохтаза, сайттар чуртапчатхан туралар. Ол компьютерлер, я. Сайттың недвижимостьтары. Ол хостингтер. Ӱнетін компьютерлер, анда орныхчалар сайттар, чуртапчалар сайттар, я, хостингтерде. Ол компьютерлер услугазы. Ну, анаң хостингтең, хостингке одырт полза, хай піреелері сағынарлар. А хайди сайтты хайраллап аларға, ол же чох пол парчалар. Анзы-мынзы, анаң иткен тоғызын практикее парыбызар. Пар ам ӱнетін андағ программалар. Сайтты сірер тудып-тудып, я. Ну, кӧрімге алза, хайди-да анда ахча чығыс чох пол парған, алай ба хайдағ-да ниме. Сірер ол сайтты хайраллап компьютерде тутчаң оңдай таап аларзар, андағ оңдайлар пар, я. Ағаа ӱгреніп аларға чарир. Мына вот хысхаҷахти, мин санапчам піди, кем идерге сағынча, сағынча сайттар ит кӧрерге, интернеттең аймас кӧрерге. Че пілбинче хайдар парарға, постың блогын. Я, анда даа айланыңар, пазыңар мағаа, мин Сибдей Том каналы, хакас тілінең мында ӱнетін ас полғам ютубта, ол киректі, я. Паза пірезінің арса мындағ сағыс полар. Ну, мин ит пола маңнанмасым, аны ахча чолына кир поларға, я, тузазы хайдағ полар. Мында мин, ну, ниме, сағынып ит парчам, айғасчам интернеттең. Кӧрімге алза, хайдағ даа иткен тоғыстың тузазы пар ла. Пу блогтаң ара чоохтапчам. Анда хайдағ-да кирек информацияны кізі ӱгреніп алар, я, хайдағ блогтар идерге минің алынҷа кӧріг иткем анда. Идерге кирек постың хысчыххан киреен, я, ӧӧнінде аны, я. Анаң ол ниме, сірер итчетсер, сірерге 50 азыра час полза, хыриндағы чииттер, олар кӧрерлер. О, что-то моя бабушка, ну, орыстап, я, что-то сайтами занялась. Олар кӧрерлер сірерні. Сірер итпеен нимені итчезер, я, и сірер оларға авторитет поларзар. Хай сірернің. Олар кӧрерлер, сірер ӱгренерге итчезер, идерге итчезер, я. И сайттар киректерінең айғасчатсар пір чыл аразында, я. Сірер ӱгреніп аларзар хайдағ-да нимелерге, а чииттер аны ит полбинчалар. Ол нимелердең. Вот, ам, мин позым айтчам, мағаа 55 час, я. А минің хыримда 20, 25, 30 частығ чииттер толдыра. Олар даа сағынчалар, что олар продвинутыйлар. Ну, хайди, олар сағынчалар. Интернет-технологияларда продвинутыйлар, я. Сынында чох. Конечно, олар арса минің нимелерімні кӧрбестер, олар чииттер чииттерні кӧрерлер чізе. Че, сына, хайдағ даа полза, оларның, чииттернің кӧбізінің блогтары, сайттары чоғыл, я. Олар технический сарин постың блогының кирексіністерін чахсы пілбинчелер. А чахсы пілбинчетсе, ну, пілістіг, интернет технологияларының тузазын, технический киректерін пілбинчелер. И хайди сайттардаң ахча итчең олар пілбинохчалар. Кемнің позының блогы чоғыл чізе, сайты. Пар мындағ ниме чииттернің. Олар кӧбізін айғасчалар ВКонтакте, Инстаграм нимелерде, сомнарда постить полчалар, я. Но олар потребительлер кӧбізі. Орыстап чоохтаза. Олар информацияны кӧрчелер прай. Олар табырах аны прай сирчелер, че кӧбізі постары информацияны итпинчелер. Олар, орыстап чоохтаза, они не создают интеллектуальные продукты, я. Кӧбізі аны итпинчелер. Олар олаңай ла потребительлер. А сірер 50 часха читіп, аны чоохтап сыхсар чииттерге. Кӧріңер, сірер вот чииттерзер, я, смартфоннарда кӧрчезер, но иткен нимелерің пар ба? Ноо ниме сірер постарың итчезер? Ну, кем-де сомнар суурча, социальный сетьтерде сығарча. Я. Анзы туза. Пабликтер ит полчалар, я. Оларны, ну, орыстап чоохтаза, раскручивать пол полчалар, я. Анзы мағат. Че кӧбізі чииттер пазох аны итпинчелер. Кӧбізі аймаспинчалар ол нименең, олар потребительлер. Мин чоохтапчам интернеттің пілістерді тузаланчатханы хоостыра чізе. Аннаңар сірерге нинҷе дее час полза, сайт, блог ит сыхсар, я, ол кӧрімніг ниме. И ол пілдірте кӧрімніг ниме. Ағаа ӱгреніп аларға, пазох чоохтапчам, пір чыл чи кирек. Кӱннің сай 1 час компьютер кистінде одырзар, ӱнетін піди одырыбызарға. 1 час, я. Сірер ит поларзар. Пір чыл аразында постың блогын, и сірер піліп аларзар блогтың кӧбізі кирексіністерін. Программист поларға анда кирек чоғыл. Че сірернең хада полған Сибдей Том. Пазыныңар каналға, ӱндезіңер. Пазыңар мағаа, я, хайди блогты идерге итсеңер, мин сірерге полыс пирем. Че, паза тоғасханҷа, Сибдей Том полған сірернең хада.